Vlog! Oh, ato yung tibayatin la kung ma-plastikan latlata. Agyaman na. Basta namin ngayon la kung mabasura, yag mula dito ya. Tagatagan mi. Wan! Dito, iti kaasot gan, apang ilakwan, iti basura. Iso adituyak latan nga umay. Wan mat suki da kan. Wan! O sige nga, Rod. Nakpay. Agawid ako, tay nakagdigos. Tay nakman makitsenda. Wana, kastala tibiyag ako nada. Mangget ka, tapnagbiag ka. Wan, uri agbas basura ka kastoy. Awan anyaman na. Adda kwarta iti basura. Talaga, mait? Isungan ano saklatan na, ti kastoy at trabaho. Nadalusmat, daytoy at trabaho. O sige, anak ko. Mangan kayo anaimbag, ha? Gimatangak iti sidaon tayo agalunggong, kanateng. Nanang. Kalpasan na, in kayo to agripason, Agbasa kayo iti libro, Yowan. Nanang. Kasta, tapno maragsakan akmat nga inayo. Taure agbasbasura aklaang. Basta nasingpot kayong anak ko, ay naragsaka ko. Si kamat ngamin bakit? Kumdasmat ngamin ti matmat gatak para kada tayo. No apay-pay la mapan kamat agpidot dita iti conforme nga ilaklakom. Saan mo't adakos? Oh, kita man, mabayag pa iti sweldom. When taidul-dulin mo mat dagiti daduma sweldo. Di mo mat ngamin igatang amin iti masapsapol tayo. Kastala ti biyag, No saan nga agsirib, awan tinasaya at apagtungpalan ti matmatgadam. Sige, makamu ka man langan. Didadto maasweldom, kat or-ornungag, lakay. Amom dayta. Isu nga agpido taklata kadagiti latlata, ta ilakok. Isu pa'y nga kwarta. Kinalkalkon day ti basura, tina. Saan abalita, insimpak matlaang. Inalak dagiti latlata kan plastic ti mineral water. Ta isu pa'y nga ilakok. Apay, di ka mabain nga agkalkal iti basura? Pagbainak ngay. Kat kwarta da ito yan. Kwarta ti pagbalinan na. No siyak, mabainak. Taado ti kwartayo. Ngam no siyak abas ti sweldo nila kay ko, ay talagang agtrabaho Nagado ang pagtrabahuan dita. Asaan aday ta basura? Saan ako nga agsapol iti daduma? Naimbagla ti kastoy ta, kukwak ti oras ko, tina. Sige ta indak man di tabangir abalay. Ay. Bareng ada ibelang da alatlata ta alaag. Sayang. Wen Vilma. Alam amin dagiti lata ken plastik. Agraman karton dita. Tay supay ngay lakom. Isumat lang ngay basura. Thank you, Ma'am Carla. Nagsaya at ka talaga kanya ka marigrigat. Kastala tibiyag. No nasayat kay ti padang matao. Addan tumat nasayat sumangbaykan ka. Kastala tibiyag, Vilma. Kastagayam, Ma'am Carla. Ay win aguray ka. Saan ka kadi amabain nga agbasbasura? Saan, Ma'am? Nadalos mo ti kastoy apanggadan. Dagiti ka arrobak. Mabainda ka no. Ngam siya. Ay, saan Kat no pagkwartaan matlati kastoy. Basta nagagat kalakit ting agkalkal iti basuraan. Sa bagay. Sige ma'am, ta isimpak man dagiti karton. Kat agyaman ak unay Apay no agtrabaho ka matina. Adi kat dayta mang saksaklot latan iti imam ter aramidam. Awan matmastro ka katrabaho. Kan may sa, kasanong agtrabaho ak ngay. Kat adamag 2 years old nga anak da. Asino ngay ti mga iwan kan kwa na? Kan mangisaganay ti kasapulan dagiti agis eskwela nga anak ta. Ay. Apay, agreklamo ka? Kasanumat ajak agreklamo. Kat awan pa iti pagmamayan mati sweldok. Takasano? Nagado ti utang mo. Awan lakat umutang ka iti sandal, wano sapatos mo, wano saan, make-up. Di tamat ti pangip-iba na may timatmat gadak. Panunutam kumamat nga, daan nakta.
Iso nga agimpad kamat Ha? Di ka kanaan nga umutang iti kawas kan sapatos mo. Sapay nagnginginamat nga rod. Awan tupay may ipabalon mo kanyak. Iso nga utang ak iti store iti sardinas abalunat. Wanan! Narigat met agastusak day tamat-mat gadam iti para la kanya. Kababain met aken ka. Imbag tamom. Na imbag kumamat no at da trabahom. Tapno sa anak nga agreklamon. Panunutan pa'y nga umuna ti kanan tayo. Sakbay ti pagarjod mo. Oh, makita yo. Bagay yo, dagiti ginatang ko akawas kan sapatos yo. Uray si kalakay. Bagay mo ta t-shirt mo. Wow! Nagmayat ti sapatos ko. Uray siya. Patas ko dito. Kuya ko. Oket, sige ngay. Ayan na nga iti ginatang mo aparakan ka. Bakit? Ay, saan da ka panunutan? Hinaskan kat da kayo. Tadyak met kayat. Apasig nga agkupkupas ti arwatan nyo. Ay na bakit? Ureg, babasura ka laeng. Agkawis ka mata iti mayat. Saan abalin kanyak lakay? Adupay mo tinapintas akawas ko at yak maisusuot. Uray sandal ko. Adapay mo tagiti iduldulin ko dita. Isuot kon talataan no inte agpasyara sa nga pamilya. Sika talaga. Wen lakay. Saan abalin kanyak? Taadupay ti kawas ko. Dahi talaeng at nakadulin da. Ay, dagsunan dahi pibitbit ko asako. Nakno ngamin iti nagduduma ang mabalin ko nga ilakaw. Ado kami nga agkalkalkal iti basura dito'y downtown. Ngam okay lang. Ado mo ti pagkalkalan. Ha? Ni Tina dahi ta lumabas Hoy, Tina! Papanam! Hoy, Tina! Ha? Tina kintal-talak? Nagbigsa mo ti panangawag ko kinkwana. Ngam di nakmatnang. Wano? Ibain na? Nga am-am mo na? Gaputa agkalkalkalak laang iti basura? Lukas taman bilang. Ang okay laang Saan abale? Tamay mayat matlat at ibiyag mi a pamilya ngam isoda. Ay na, agyaman nak misa. Nagado dahi ti papapil nga ibalang yu kuma. Naibaglakit din ata simregak ti apasdak. Sayang kat kuman nga ibalang yu dagito ay ma'am. Sige manang. Mabalin niyo lahat ti umay disoy no adan tumanan ibabalang mi apapapel. Imbes nga ibalang mi, di alaam-laangan. Ay, wan, ading anapintas. Kasi talaga ti trabaho. Ti agbas-basura, tapno da ilakok. Sige tabagkatakon da iti inted mo apapapel. Ay, may sabag. Gyaman Sige lang manang. Tulong mi daytan kan ka. Agyaman manan, Miss Sexy. Vilma, manungay matimat-mat gadam. No kasta nga ing kaagkalkal iti basura. Depende. No daduma, adamat 5 kasot ama ornong ko. Ha? Ngamin, sana ka mabain? Sana kakaskan ka, nga ibain nakpay. Ha? Agasam, nakita ka ijay town. Apag iso alabsan nak anakatugaw taagin inanaak. Tina, kunakan ka. Ngam di nakpay pinansen? Ha? Adaya? Di ka naglibak pay, Tina. Nagasidag ti ayan ko iti ayan mo alimabas. Linabsan nak. Ngam di nak intaltalag. Ngamen, ibain nak. Ibain nak, gaputag basura aklaang. Kwa? Ngam okay lang Anya kumangay. Awan mo, tinasakit abakrang ko? Oh, mutlagayam. Apay nga rod nga ising-singir mo ita. Saan mo't? Ngam kas ka lang amin baknang a tao? Akadurman nakpay? Nga ibain nakpay? Ay ngam, awan anyaman na. Sana bale? Saan mo't adakaster aramidak? Ay talaga nga ibain ka kaaruba. Diyak kaya't amaamon dagiti tao nga amamo ka agbasbasura. Ang mga nuko na anda nga agpadatang agbasbasura. O sige, gitakan. 5 basaklaan dito'y parangan niyaw. Ay,
Nagadulakit din alastog aya. Ngam awan met nga rod paglastog da. Wan, kakaasin ni Vilma. Saan ngamin nga umanay ti matmatgadan ti asawa na pagbiagda. Iso amapan agkalkalkal iti basura. Anya ka ti daytay bagbagam ati na. Anya nga kalkalkal iti basura? Ay, wingag pa isaw. Pudno magtatanar daw. Agkalkalkal ni Vilma iti basura. Iti kasta, adayla ko na. Kat isupay nga igatang da iti bagasda. Ay, mayat ti kasjay. Kay nawan ti dakes na. Taday jay ti panggaganda. Adda kwarta iti basura. Unada nga rudan. Kapilitan lang nga aramiden na ti kasta. Kasaan nga umanay ti matmatgadan nila kay na. Muray man. Naimbaglakid din at nagagay. Amuna ti agtrabaho. Amuna atulungan ti asawa na tapno agbiagda. Ay, no siya, jakla kayat ti agkalkal iti basura. Yak! Madurma na. Narte ka launay mait. Kasla uyawam ni Vilma iti dayta nga ibagbagam. Ala, gumatang ka tapno pumanaw kan dito istorkaw. Tadyak kayak ti kasken ka kasarsarita. Lastog! Oh, kitam dati naurnong ta iti bangko, lakay. Nan, kitayak man. Maragsakan ang makakita iti daytoy bakit? Wen Dito, itinapnapan ang tidaduma asweldom. Talaga, nga induldulin ko. Amok Tasaan mo mat nga inlimad kanyak, nga agibang bangko ka. Talo atawan nga urnong ko daytoy. Tatunggal agsweldo ka, mangilasin akon adagos iti inak ibang ko. Binulan akasta. Iso aday ta, nagdakkelan. Bilibakon kan ka, bakit? Babasit pa'y dagiti anak ta. Iso makaurnong talat-talakay. Ngamti kayat ko ita. Extensionan tapo'y balay tayo. Mangpaarami ta iti dwa silid. Tapara ka dagiti ubeng. Tapno, medyo lumawa man ti kusina kan salas tayo. Ayun na bakit? O sige, aprobarak na itang imbagam. Nembag kayo pa, Vilma. Tama ipalaway ugayam ti balayo. Una! At ugayam ti kwartayo Ay na, nagururnongak Celso. Tunggal ag sweldo nila kay ko iti trabaho na. Mangilasin ako adagos iti ibang ko. Kanayon nakasta. Binulan. 3,000 ti maibang kok iti tunggal bulan. Saan mo't adakkel ti sweldo nila kay ko. Ngam tultulungak namin. Isungan talata maidulin ko Kan babaan ti kaasi ti Diyos. Awan, tinagsakit ka na kami. Isuan na kaurnungak iti kwarta may. Basta ka din. Tultulungak ti asawa at trabaho. Agbas basura Katimat-mat gada. Isupay nga igatgatang ko iti kasapulan mi kadagiti umpeng. Ay, kastagayam. Kan oray pa'y kanayon nak nga uyawan ni bakit mo. Okay lang kanya. Awan, ti mapukaw kanya. Di ko nang kitday. Amang ano nangabak iti huweteng. Huweteng asasawang mat. Kat nabayagan nga awan huweteng dito lugar tayo. Anyangay tamok. Ni Vilma akanayon mo nga uyawan kat nagnakam a tao. Tauray kasjay laeng ngagbasbasura. Nakaurnong iti adu a kwarta. Iso nga ita. Maipalawadan di balayda. Ha? Ni Vilma a basurera ado ti kwartana. Iso asaan mo nga uyawan. Tadayo anak nakam ngam iti sika. Iso pa yan ti sakit mo. Imbes asyak nga asawam. Awan mat nasayat ngamin nga ramit mo. Dayta lamang gastos iti natgadak ti pagalistuam. Isu nga uray kasano nga agawak amanggad. Awan matlata ti pagmamaayan ti biag tayo. Tasika, unaam dayta pagarjud mo. Kanayon ka nga umutang iti parakin ka. Nagngingi na paimot nga raw. Di ka lang mabain kanya kakanayon nga agbambannog. Ha? Ni Vilma nga agbasbasura, ado ti kwartana. Ngamin,
adda kwarta iti basura. Ah? Ket no kumata nagagat kamat akas ken kuana, di mayat kumati biyagta. Ay, apalak launay ida. Gaputan na nakam da nga agasawa. Saan akas kadata, asak laang tinanakam. Tasika, awan nakam mo. Anya? Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Adda kwarta iti basura. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan! Agustina, apay kas ni Jocelyn? Apay, Glory? Ay, kwa. May bagaklakan ka, ah? Di mulatan idandanon kan kwa na. Anya nga mindayda. Ni Jocelyn akaarubam. Apay akas jay. Kasla saan nagdigdigos. Anya? Unay kan? No anya laditan ti sasawam. Agpay sumat. Kanapay akas jay. Kasla saan ngagsagsagay say. Pudno a pangulutan ti buok na. Ang madlaw lata saan ngagsagsagay say. Katkas jay nga rod mati amuna na sayaat para iti bagina. Saan nga ta nga isursuro di asawa na? Ay na, kasano nga isuro di asawa na. Kat kanayon mat amarabyan, ta driver mat ti taksi. Kaslaman manupay kitin ang makitak nila kay nang agawid. Aya? Iti na minsan, nanggag kong agap-apa da. Tabasit sa mo ti nyawa ti asawa na napasadaan na. Isa ako na ni Jocelyn nga adda babae nila kay na. Ha? Alam no kasta? Oh? Kasanumot ngamin adi agbabae nila kay na. Kat dongrit mo. Ang mga no ada makangagkan ka. Ang mga no idanon da kan kwa na. Ay wunan niya. Madaksan talakit di. Adi na naakman pa'y. Ay, nabanugak anang sabon kadagiti lupot mi. Una, aginana ka ngamin. Agis istoryata kabayatan ti panaglablabam. Apay, awan ka di ti lalabaam. Tagtugtugaw kalatta ditan. Irwar mo tapno ada kaduak nga aglablaba. Ay na, masadutak pa'y ngaglaba. Takasanumot ngamin. Naikat ti gaganay gayak nga aggaraw. Apay? Kasanumot ngamin. Adda manin babae nila kay ko. Aya? Ay, saan amaminggang agbababae nila kay ko, Agustina? Diyak man amo, takakamatin mo't ti babae. Saan mo't anataer nila kay na? Kas iti na minsan, aday nung takababae na pinagsasawa. Aya? Apay, kayat mo ti maika-11, kinunakan kwa na. Ha? Ni, apay. Adda sa nga pulo, babae nila kay mo? Ay, wansi ka. Ay, iso day ta ti pagapapaan me. Aya? Ay, kaasi ka nga ron no kasta, Jocelyn. Sapay nakaad-ado ti anak yo. Maikainam sa tay buridak yo. Ay, wan nga raw. Siguro, dakkel ti mapaspasadaan nila kay mo anya. Taado ti babae na. Una, ngam ip-ipan na nga raw iti babae na. Aya? Nanang, mabising na ko. Ni, kita mo day ta anak mo, Jocelyn. Nakadungdong rin. Oh, di gusam Ay na, dagito'y mat nga anak ko. Inal daw adigusat ina. Ngam day talaagay ay ayam tar aramidan da. Inal daw ka no adigusan na ti anak na. Kajak to pa'y makita adigusan na ida. Sige, Agustina. Inak pa'y pakanunto'y anak ko. Sige laang. Kanyan ni Jocelyn. Di na pa'y lang amin digusan dagiti anak na. Tanagdudong rikda. Inta makitsinda. Kakaiso na adakkel to'y nayawat mo kanyak ita. Sika lang timapan. Mapantadwa iti kasta. Agsuro ka mat nga budget. Sika lang. Tapay. Diyak kaya ti makikuyog iti kaskan ka adungrit. Anya? Nagdiramusak mo ta. Uray pay. Sikalatan ti mapan makitsyenda. Diyak kaya ti makikuyog kan ka. Di ko namkit day. Mabutang ka nga amangan no adda makakita ka data ababae. Anya? Nagalasan ti pa nagsasawom. Talaga man. Mapan kakit din. Nagadupay lasawom. Ay, Bayan. una yan ni Jocelyn.
Sabay at nagati amo. Ay naglure. Kumuyog kan kanyang ama kay Tiyenda. Ado ti sukik iti tindaan. Amok no sa dino ti paggatangan itinateng anak ka. No siya, pasig anat natang tigat-gatangan. Gaputa saan amabalin amapukaw tinatang. Ngamen, isulat ti kayat dagiti anak may. Ti kunam kit di. Talaga nga isulat ti kabaulan day ta budget mo. O anya, sumurot ka kanya. Ha? Ay saan, Jocelyn? Sa bali ti pagturo nga. Mapanak ngamin iti department store. Taigatangak dagiti anak ko iti underwear da. Tani, pasig mo adaan dagiti usar da. Ay no siya, ado pa'y ati underwear dagiti anak ko. Tagkaragatangak nga may. Aso, agkaragatang ka no. Idin ko pinsang-pinsang pat nga ron tisapin dagiti anak na. Hindi na pa'y iba nga awan igatang na. Ay na, agpainit tayo man dito'y paraangan. Tanay, nagmayat ti init. Nanti, agpainit akman met. Nagkatal ti ulo. Apay, ado ti kutom? Kita akman? Nay, ay sos! Nagado ti kutom, neneng. Ay, unay daytan. Aguri ka, inakalaan ti sugod ko, tasugudin ka, ha? Nay, sugsugudong gayam ni Neneng Agustina. Wan, tanay, nagado ti kuto to'y anak mo. Apay, di mo man la sugudan. Tadi kat kaasi akudkod. Inton kuan, aggadil ti ulo na. O, kita mo, nagado ti kuto na. Ay, unay kan nga ina, tabaybay am ti anak mo nga adu ti kuto na. Ay na, daytan di bagbagak. Asaan ko maamaki ay ayam kadagiti ka iskwelaan ng adakuto na. Iso dayta, naalisan lakit nga road. Saan aday ta ti rason, Jocelyn? Wen, natural dayta, ta. Ubing dalakit nga road, agkuto da. Ngam saan ati classmate na ti irason mo? No apay anak akutkuto to'y anak mo. Rumbang ngamin akanayon mo adigusan ato'y anak mo. Nang runa ta babae pay. Ay nakanayon ko idadigusan. Talaga ang maal-alisan ngamin iti classmate na. Saan mo nga irason dayta kunakmat? Ngamin, nagdudong rate dagiti anak mo. Di mo pa'y ida madigos. Di dagsuksuk at itibado da. Iso asabalin, ti angot da. Anya? Ay na, Jocelyn, di kan agrason pa'y. Ta siyak mismo ti makakitkitakan ka. Ta mismo akaaruba ka. Ngamin, agabay la ti balay tayo. Awan to pa'y ngamin ti pan nakakitakan kang agdigos kamat. Ay na, rabi iti panagdigos ko. Ay na, manumaten atawan nga agkakaaruba tayo. Ngampulos, adi ka makita nga agdigos iti banyo. Kanayo na ka mapan agdiramos di taban nyo tunggal rabi eh. Ngamsi ka, nakaturog kan. Naidapan ti amin asilaw yo kat nagsapapay. Ay kat siguro, maturog kalatan at di ka man la agdiramos. Ay sus, agdiramos mo ta? Amom, Jocelyn, diritsaan kan Lagi ti kaaruba tayo, adamadlaw da kan ka. Nga anya? Asikan to pa'y amis mo nga ina kat dongre. Anya? Ti ina a dongrit mat, agraman anak na. Anya? Wen mat, kita man talangam. Apay akasta ka. Isu nga awan tinapintas akawisyo, tadi mo ammo nga aywanan. Ha? Kita am dayta inted ko kan kapantalon. Naggapo pa'y dayta ije Singapore. Karaman dayta iti in package ni katuganga kada kami. Nagpintas dayta a pantalon. Ngam kita man itatilangana, nagbalin alabang. Saan ko ngamin a-type dayto a pantalon? Che, sumardeng ka man. Anya adi mo type, kat suot-suot mo ita. Kanawan to, pa'y ti pantalon mo anapintas. Pasig nga agkup-kupas, kan nadait-dait. Sa ita, ibagam adi mo type dayta inted ko? Ma-pride ka mo't anya. Jack mo't imbaga nga ikanak iti pantalon. No kayat mo di sublay. Kayat mo, ta isel-sel ko pa'y di tangangam. Ha? Hoy, Jocelyn. Nasaktan ka man iti inbagak ng pudno amin. Iso abaliwang man tikas tawagas mo. Di ka agbalin adong rate. Isurom dagita anak mo, tapno di da tumulad kan ka adong rate.
Kunam no asino day tanga Agustina. Ha? Ti ko na atrasa. Pwa? Day tagayam ti bagam kanyak, isong imay ka. Ay, masurunak ngamen ang makakikita iti rupa na. Isu adito'y paraangan niyaw ti imaya. No anyaman dagit imbagbagan ni Agustina. Pod no amin. Ha? Ibagak mat ti madilaw ko kan ka, ah. Amom, jak mat kit di pakibyangan ti panagbyagyo. Angam, ibagak lang at ti madlaw ko. Asika, di ka agdigdigos. Anya? Nagkatugaw ta iti jeep, idi na irana naggiddan ta anapan ijetsendaan. Kat ay na, nagmadi ti angot mo. Ha? Apay, di mo nadlaw dyan may sapay akaabay mo alalaki. Nakaapot iti agong na. Takasano, nagangdud ka. Nagdiram usak mo't idi Day talaang atakalaman si ti impunas-punas ko iti imak. Taawan mo't lotion ka. Ammom, Jocelyn, may mayat matlaeng no kanayon ka nga agdigos. Akanayon mo pa'y adigusen dagiti anak mo. Nangruna dagiti babae. Tadi daket agkuto. Anya? Dagiti ubing, nangruna no kanayon dang aglingot. Iso day ti pakaalaan iti kuto. Aha! Nagpadaan nyo kin ni Agustina. Ako namlan no nadalos kayo unay. Katwan mat, talaga mat anadalos kami. Takanayon kami nga agdigos. Ken digosan mi mat dagiti anak mi. Nadalimanak pay iti balay mi. Nadalos ti uneg ken ruwar ti balay mi. Saan akas ijay balayo? Adong rit apadam. Oho, kunamlan no asino kayo nagbabanglo. Pwe? Oy, Jocelyn mabalin ka di adi ka umay dito ayan ko, no di ka nagdigos, Ngamin, sumursurot kan katingilaw. Anya? Udno matimbaga dagiti karubakan ka, Jocelyn. Asi ka nga ina, kat dungrit. No jak pa'y digusan dagiti anak ta, kat sandan nga agdigos. Anya ti aramidang nga ina. Saan ka mat nga agtrab-trabaho? Sakmat ti mangmanggad. Wen! Agpapada kayo kadagiti kaaruba! Ha? No anya ti kunam agad ang sinatan! Anya? Nga masapol nga ikan na kami iti sustento. Tagasam nga dagiti anak ta nga innam. Pumanaw ka no kayat mo. Dagiti ubing, agyanda kanyak. Siyak ti makamo kadakwada. Tanauma akmatan kan ka. Di ka pa agdigdigos mat. Anya? Sige, pumanaw kan dito'y balay. Agawid kan ijaan dananang mo. Tasakon ti makamo kadagiti ubing. At dangag pa'y suinada, ngam kaslamot abnormal. Ay, sobra ka mag! Kita man talangam, kas kala abnormal. Day tabuok mo, di mo pa'y masagaysay, nakaang-angdod ka. Kasano nga min ay amadigos mo dagiti anak mo, kat si ka mismo, di ka pa agdigdigaws. Iso na sayatan no agawid ka ijay dananang mo, tawan mo't lang serbem, naumaakon kan ka. Anya? Angdod! Sika ti ayan ti bidot, Jocelyn. Ma-pride ka pa'y. Imbes ko mga agpakawan ka iti asawam, kat agbalbaliw kan. Hanggang pimanaw kakit din iti balayo. Una, nagsakit ti panagsasaw ni Sebio kanyak. Talagang sakit din at babae na. Imposible nga agbababae. Kat uray lainam ti anak yaw. Ay, agbalbaliw ka nga minan, Jocelyn. Kita manday talangam, Uray kumamat nukutong ka. Kan awan langam babae. Basta kanayon ka kumamat nga agdigos, kan agtoothbrush. Di kay kayat nakakumati asawam. Ha? Kasanaw, asaan nga agbalin adong rate dagiti anak mo. Kat sikan tupay amis mo, kat dong rate. Isong agbaliw ka kuman, Jocelyn. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti ina adungrit, dungrit met agraman anak na. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Ay, Maray, Tyrone, agriin kayo ditan, andawon. Kapay ay ariingam dagiti anak mo. Nasapa pa'y laang mat. Anya nasapa, andawon,
Agalas 5. Ayan na jay balon ka. Tamapana ka ni jay taltalaw. Day tanay. Nakaparabaw di talamisaan. Ninayunam kuma ajay si daw. Ninayuna kon. Tapno adda pamiksa ng agarado. Sige, inakaw. Ay, agataon. Apa ay? Nagsapa ka ngayon, amapan. Nagsipkot pa lang. Ako, tapno malpas kun ati agarado. Nagladaw kayo nga agrireng. Kayo labak nang. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si daan Nagadutin na alam. Hoy! Dangdang ganda ka day. Anya ti ibagbagam aya nanang. Kunak, nagladaw kayo amareeng. Aglaba kayo pa, inton madamdama. Ni Maria, dapay lepos sa kamudjal ko. Agibaon kamanan ako nak, Manong. Ay, adamat lepasak amujul ko. Na, agpin na to dun dakit din. Nagaduti mo ron yun. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si daan Nagbasit to matilinutoy o si Dan nanang. Ado day ta. Binalon laang ni tatang yaw, anapan ni Jetaltalaw. Ay, nagrigat lakit hindi kastoy. Binigat ka ngagwalis iti arobayan. Makauma. Pukanan kumakat na ito akayon. Pero wisyo iti biyak ko na ito. Nay, ang dapat nagbibidyo o kinita karoba. Ay, awanan. Nanayunan ti perwisyo, ti biyagkaw no kastoy lang. Tyrone! Maray! Ay, ayaban na ka ni nanang. Sika lang arudin ti ayaban na. Hoy! Ay, ayaban kayo! Ampay sumumbat ka na kayo. Agmun mo julak, nanang. Oras yakmat. Mapanyusurutan ni tatang yaw. Awan mo't laangan kat sumipnutan. Oh, nangig mo, Manong? Ni. Agibaon manan. Dua kayo, kunak! Nyamat. Pangbirukan mi ngay. Ay, di na karuba ah! Sabi nagsipnutan. Tatang! Ay, di kan pukpukawakas na kamabain. Sa dino ngay nga rin ti pangbirukan ta ka ni tatang. Ha? Aguri ka. Ni tatang samot da jay. Ay, ni. Juan, ison sa jagan kanta. Agigitara da. Kat video kyan ti ayan da. Ay, mapanta kitain. The old hometown looks the same as I step down from that train. And there to meet me. Uy ka paray. Ay, nasaya atada kayon. Yawid yun ni tatang yaw. Nanay, di na may pasublatan tiyag gitara. Isumulatan tiyag kang kanta. And down the road. Tatang! Agawit yun! Tatang! Rabiin! Jak pa kayat ti agawat. Kayat ko pa ti agkanta. Ay, hanggang... Agong-ungot ni nanang. Ay, bayan yung agungaw. Ipasublat yung kanuma dahi ta gitara. Kaya ta microphone. Taapay. Ada kanuma kaya nangagkanta. Ipasublat nga. Ay, ipapas ko ti agkanta. Aging kay kayat ko. Nay, ayan na ngay ni tatang yaw. Di namat kaya ti agawid, nanang. Sa dino nga iti ayan na. Adda ijay laod nga agkan-kanta. Iti ayan ti video kyan. Ng gitara ti usarinda. Ay, sunsabat si mang mangagaw. Iso, nanang. Oo, nayan. At damanan pa ka-istorbuan ni tatang yaw no kastanda papapanan na pagkankantaan. Ay na, mangibabain at talaga ni tatang. Oo, nayan. Tyrone, Maray, hoy, agreeing kayo man. Bigat nagpukpukaw kayo. Mapanyusukunan ni tatang yaw. Saan ang nagawid, idirabe? Inya! Nagpatpatnag, anagkankanta, ijay video okyan. Day talagit gitaran, kan agkankanta, tinararami jamayaw. Bayan nyo ka di, agawid tulat ta. Ay, katkasanon nga, jay taltalon na.
Januang na, dagi jay kakalding na. Nyamatan. Bigbigat ngam nakatagtagari kayo. Urayak la na ring. Rombang lang ang makaraing kamaray. Kitaam di oras. Kitaam! Alas 3 pa lang, nanang. Alas 3 nga. Awan baterya ti rilaw. Ay sos. Pangkitaak ngayon ngay, ti oras ita. I did it my way. Apay nga ita kalaang. Awan manakna ka mo alaklakayan. Nagbabagkakit din, iji video kyan. Kastala tibiyag napanak mo't nagliwliwa kasta. Nako. Apang, mo anak. Tega mo nga ako. Aldawan! Anya tinararamid mo, taitakala nagawid. Di man, ban, ikaw sa nakas, Nabaybay amon kitaltanon mo! Anya, naiwayway mo, dinwang mo? Dagiti kaldeng! Sige, mapanakaw. Ay na, Cardo! Laglagi pam tay pagsasao! Kontrolam ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagma! Maray! Apay Maray? Nadamag mo ka da, enjay video kyan di takaruba. Marurudak nga rod. Apay Maray? Dita, ti pagis-istambayan nila kay ikaw. Di na pa yan malagip ti agawid nga umay mangan. Ay, adumot lang amisis nagreklamo. Ay, kat may saak di tan Maray. Ay, katagreklamo kayo ijay barangay hall. Mabalain? Wun, Maray. Ay, ayan na ngay nga rodon, dagitay pada kami, misis. Tamapan kami agreklamaw. Ay, Ram! Maray! Agay ayab man ni nanang. Isang-sambot ko ti module ko. Ay, uray siya. Mabit lang, nanang! Hoy! Ayan yaw! Nay, ada kay magayam dita. Di kay pa'y sumungbat. Mapanak ije barangay hall. Apay ayan nanang. Anya ti aramidom ijay. Mapan ko ireklamo di video okyan dita karuba. Tila ireklamo yung kababain. Tanya ko mati kababain nga iti aramidag. Perwisyo day jay a video okyan. Kasita, saanan ang malagip ni tatang yu ti umay mangan. Ta sigurado nga dabanan ijay. Unay matan aya. Don't tell Isujag kam kanta. Sige nanang. Mapan kayon agreklamo ije barangay hall. Don't look so sad. I know it's over. Paray! Apa paray? Ipasublan mo mo dahil ta gitara kan mikrofon no Pangipasublata nga Saka! Pangipasublat ka? Agkanta nga raw? Ay, jak pa na uma. Ay, pasublat ko kay dingkang ka. Nakalas-las to ka. Urayam ang mauma, Ahmed. I know it's sober. Naglastog na ito. Tagsala pa iti sang anak. Samet! Maagaw mo dito. Ay, saan? Nakastaya. Kabalam dito. Kanta ka nagsala. Don't mahal, maikibrekihan. Kayak mo da ita Ito iti naman Tinanong ka. Tinanong ka nga. Lastog ka. Umananda ka nga silang batikanda. Dito ipa.
Saan mga kanta? Ay, nagpunganan na mo tente gitara. Tente mikroponaw. Ay, maray! Apay, maray. Ururayan mi ni Kapitan. Saan kami pa'y anak kapagreklamo? Ay, agawid kan, maray. Saan kami nga ron pa'y anak kapagreklamo? Agawid kan, tanila kay mo. Pinasubsuban da. Anya! Ay, darasam, maray. Tanatali mo daw ka na. Abay ngay. Awan mo't lata tipuot ni tatang. Paypayam lata. Paypayak mo. Nabanugak pa yan namang paypaypay kan kuana. Abay, anya tinapasabak ka ni tatang yaw. Dinanog da. Natalimu daw, nanang. Apay ngay. Nagkabibaw matan di subsub na. Day takanong ngamin ti dinanog da, nanang. Ay, madamati pa nagkanta na. Hindi pinapispisan da. Lakay, agriing ka na. Hindi mo makaputan. Ay, mapan kayo mga ala tibulong timarunggay. Ha? An-anwan mi tibulong timarunggay? Basta, mapan kayo mga ala. Darasan niyo. Intahan manong Tyrone. Sige. Tyrone! Baray! Ayan nang nga bulong timarunggay ngayong palak. Una yan. Oh. Saan abulong timarunggay tinaalam nanang? Anya ngay nga road? Awan mo ti bulong ti marunggay, nanang. Iso bulong ti sili. Dapat bunga na, oh. Mabalin nga road mo't dayta. Maya, tapno maangot ni tatang di bunga ti silay. Katag subli ti puot na. Di ka pa'y lagring, Kasti man ti aramidag. Ay, unay kamutan, maray. Ibaot-baot mo mutan day tabulong ti sili hindi paray. Wana, tapno agsubli ti puot na. Saan pa'y mutan agsubli ti puot na? Anya tinapasama ak. Ay, dinanog da ka. Gaputa di mo mat kano ipasublat tay gitara ken mikropono ijay video okyan. Sino tinanggisnog kanya? Tabalsak. Ay, sus. Agtal na ka man si kalaklakayan. Agyaman ka, ta saan ka napuruan? Tano saan? Amangan no ospital titong palmaw. Nakaw, nagsakit ti subil kaw. Ay, gonggonam Di kamot ngamin agnaknakam. Daytan, tay kanayon ko nga ibagakan ka. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagmak. Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagmak. Tampok dito'y programa tayo. Das talatibiyag. Desay! Desay! Apay, makadisturbo kayo. Ayab, kayo lang ayab. Nakasarita mo ni manang mo, Amel ba? Anya manin ayat ti ibagak. Ay, kahit ibagam tagi paw iti kwarta. Kitno kapaw-paw itnalaang. Ano nyo ayat ti kwarta? Ay, gapo ta pinawitan na kayon iti tablet yaw apag games yaw. Saan dakon ngay dawatan? Anya ngay nga rod ti ibagak apang usaran nyo iti kwarta, nanang. Kita manay bagterubak. Nay, apay day tarupa yung. Ming-mingam nga main anaimbag. Ay, nananang, isumet lang nga iso day tarupa yung. Nagado ti wrinkles nan. Napuno pa yun iti pekas. Anya pa ay? Ituloy ko manlangan ka, Games. Day. Ay na, dandaniak lang rod mga bakod. Ayab kayo lang ayab. Ay, sika, di siya. Ibagam ka ni manang mau. Takayat kao ti agpanoslip. Anya? Ay, sus nanang. Amuyo ka di ti sasawan nyo? Katwan! Amuyo ti kayat asawan tinoslip? Katwan! Amok
Apay, ayan ni nanang yaw. Di na kano kaya timangan. Apay, gapo ka day, tanatang mananti si daan. Jakman amo kini nanang. Kag, ni manong mo saning ay. Makininom ka dagiti barkada na. Ay, apay nga main, tanatang manantiin lotom asi daan, desay. Makitam ita, narigat ti agayab. Ay natatang, kuna ti doktor, akisayan nyo ti agsida iti karnay. Taday tahay blood yo kini nanang. Damat kwarta nga igatang iti naimas amasida. Day takot ti bagbagak. Gaputad da kwarta nga igatang yo. Kanin nyo latan nga uray bawal. Pumait mat ti panagraman ko dito'y natang. Pariyan samot amin dito in lotaw. Wapo day tabutor mo, paray. Ay, ginatang ni Melba, paray. Ay, sa balila talaga, ti adabrod nga anak na niya. Ay, saan nga hulugan dayta, paray? Ha? Kas dayta. Ay no, ano talaga ti kwartayo, paray. Oh, makitam dayto kwentas ko, paray. Ay, nanagpuskulon na palitok dayta, paray. No isaldak dayta, ay, 50 mil, paray. Ay, nangina Sige, paray. Panawan ka pa'y tamapanak man dito abagatan. Wala ka, wala. Ang kaslamok teramidam dito abagatan Ay, uwan pare. Mapanak makibulang. Ay, talaga nga do ti kwartam, paray. Nanang, apay nakapanimid ka dita, ha? Ha? Gaputa bakot da taon. Apay, awanat ti karba nga agpapentas. Ne. Apay akas na ti bagbagayo, nanang? Ay, kasanaw. Sana kaya't ni Diisay nga agpanuslipak. Unay kidi. Adala ka kwartam di sigay. Adaga raod. Di agpanuslip kayon. Wala. Mabaling garod akong takam ni manang mo amil ba? Jak ngamin amaw ti agaramat iti cellphone kahit. Ay, day talaga yan. Ang amanyang iti bagak. Ay, basta awagam. Tasyak taw ti makisarita kan ko, ana. Ay, anak ko, ay. Nagrigat ti sasaadag. Anya, kasano na rin ang anak? Nagpaupawitan kayo mat iti kwartayo a binulan. Kompleto kayo pa iti gatas kan vitamins nyo. Ay na. Uy, awan dakdag iti ko kumare. Ano nga min, tinalaing nga aguyaw dita lugar tayo kan. Ay, lugpap ka na ito'y agong ko. Anya? Nabayagan na tawan nga inan, sakti pa nanguy-uyaw na kanyak anak ka. Apay nga rod nga itala nga ibagayo nga Kaya't ko kumati agpanuslip. Anya? Patgam ka din anak ko, ti maudi akin daw ka. No slip? Itiday tayo da Jonathan. Sakbay amatayak anak ko. Hiday ti maudi akin daw ko kan ka. Mano aya ti pagpanuslip dita Pilipinas? Inak to ang damag anak ka. Basta ikanak iti pagpanuslip ko Hello, Daisy. Nakasaritak ni Nanang. Di mo samot ikaskaso dagiti bagbaganakan ka. Anya asan? Mapan kay Jaili itamot laeng. Anya man ang tigatangak. Nagpagatang ni Nanang iti pangikat iti kuribet-bet iti rupa. Nagngina. Iti kwan, nagpagatang manen iti pagpapudaw. Ingatangak manen. Ita, anya manen ti kayat na. Ingkagdamag numano ti agpanosleaf. Anya? Gastusak ti pagpanosleaf ni Nanang. Agpanoslipak met nga ruda. Na, ni Nanang laeng Nungay buy one take one ti pagpanuslip. Agpanuslipak mo ta. Ay, makamu ka. Basta mapan ka agdamag numano. Ay, kwalangan. No buy one take two, iraman kun ni tatang.
Taiso titimmawidan tayo itilugpap nga agong tayaw. Ikalama ba ay bakbakatan kan? Agarapaap kapaylaang at tumundiris deta agong mau. Na, apayaya, makibibiyang ka, Johnny Shaw. Ay, isupay apaggasgastusan. Saan ba ta si kati aggastos? Isuasaan ka man na sumanao, Johnny Shaw. Tano maakan ka. Barsakan kan iti na ito'y bakyak! Hello? Ay na, maminsa nga pulo da kanumat nga operaan jay agong ni Nanang. Tapno tumundires. Nagadun nga eh. Bakit ka nung aminan? Nakulbutan ti kudil na. Iso a medyo mabayag. Kat mano-kano nga tibayad na. Kada operasyon, 15,000 tibayad na. Ay sus, nagninamot gayam. Kunak nga rod asaanan. Syaklaangan. Imbag kanyak ta ubingak. Ay, agtal na ka man sika. Unmutan tapno makaasawa akmatan. Ni Nanang tigastusak, saan asika? Ala, ingkan ipaopera jagong ni Nanang. Anya? Ipaopera tayo jay agong ni Nanang. Isuday tayo kung kunana ano slip. Kay, manungay. Saan mo adamagan kanangina? Ay na, payanas ka nga panuslip pay lang ayamit. Iso nga rod ti kaya na. Asino ti agpaopera? Ni Nanang, tatang. Ay, matulaw eh. Iso mo ti kaya na. Ay, amuray kayaw. Kasaritak man ni Nanang yaw. Malatatang. Saan ba nga importante na ito? No slip. Amo ka, unti umay mo ibaga. Dako nito loy tagpanuslip. Kontra man gaminan. Kuam gamin, bakit? Ay, di mo nito tuloy. Dayjay... Amo ko ti bagam. Wow! Amo ka. Talaga di na kaya't aganggan. Ay, panawan nakman dito, Johnny Shaw. Ay, panawan na kunak. Shaw! Oh, Nanang. Isagana yun tibagiyo. Tagpa-opera kayo. Napeg sa anak ka. Danagmon, aya. Saan akas ka rin na ti agpa-opera, Nanang? Dayta pa iti kayat kaw ang masukatan. Numalpas ti operasyon kaw. Anya dayta? Dayta yaw awag yaw kada kami ananang kantatang. Anya? Ay numalpas ti operasyon kaw. Kayat ko mame kan daday ti awag yaw kada kami. Anya? Mami kan dade? Ay katwan anak kaw. Tapno social mat adanggan. Ay, unay kayo, Nanang. Mami kan daddy. Ay, uray akla sumgat! Nanang! Tatang! Shh! Manong? Apay? Ayan da tatang ka, Nanang? Baliwan ta kanun ti iyawag ta kadakwada, ananang kan tatang. Ha? Anya nga, tiyawag ta itan. Mami kan daddy kanun. Nagkuna? Ni Nanang. Dula amin. Nanang kentatang latan. Sige, ungtan na ka ni Nanang. Inak ibaga ka ni tatang. Amaan ana yan daw iti balay. Masuktan ko man ti adigi na. Hello, Manang. Nakasagana ka din ni Nanang ama operaan? Ay na, hindi pa yung agsagsagana. Adda ngamin nabasak abakat anag pa no sleeve. Timundiris ngagpaiso ti agong na. Ngam bimangking mat. Ha? Adda kasta? Wan, isearch mo iti internet. Sige, takitaak inton madamdama. Samon to ipakita ka ni Nanang di picture, tapno mamati. Wan, Manang. Nakita dyan digit ti balay na puno iti anay tatang. Ay, isumat lagayam Medyo nagirig ang dato'y balay tayaw. Ay, naskan asukatan tayo ti adigi tatang. Ay na, gastos manan. May ni Manang Milban at gastos. Ada magkwarta na kahit. Anya, tigastusan ni Milba? Nanang. Dato'y balay. Ay, sukatan tayaw. Tanay, maan-anay. Ay, mayat pa lang daytoy balay tayaw. Anya maan-anay. Kat no naglagda pa lang. Balay tayo pa lang, di kakas-kasarta. Ay, amok. Ay, ngam nalagda pa lang daytoy balay tayaw.
Apay aya, adi mo kayat nga ipatarimaan deto'y balay tayaw. Insya. Ay, gastusan nga min ni Melba ti panagpatundiris ko iti agong kaw. Ay na, hindi tati ko na akong ka. Ay, tal na kayo. Siya kong tagrepiray. Aguli magkayon. Ay, ninanang mo ah. Ay, apay asyak manan. Kat naglawag asika. Jonisyo. Itak lang agpapintas. Kantab no mapanasak kumamot ti pumintas. Ang mipaidam mo pa'y salbag kalaklakayan. Bakit? Stone. Pala sa dinak ginasgastosan ni Day. Inan siyak tinagbibiyag alog pap ti agong kaw. Itatanda mang gastos kanyak. Iparit mo pa'y. Nagrigatan ayat ti aganawa iti lakay kan bakit. Ay na, agap apadala ng kantatang. Wen, permi ti rekyarda. Apay adi mo inanawak? Inanawak mo. Ngamjak kabailan nga anawaan ida. Tawan mit nga men ti agpaanawa. Ipatarimaan deto'y balay. Ipatonderis ko na ito'y agong kaw. Na, tayo pilit mo ti kayat now. Ay, katmarmarban deto'y balay tayaw. Nalagdapay lang kunakmat kan ka. Uray aglag-to-lag-to akpay. Makita? Nalagdapay lang. Apa kayo, nanang, tatang? Ninanang mo. Ay, basta ipatonderis ko na itagong kaw. Awan makalapad kanyak. Ay, panawon ko matan apo mintas. Nanang. Ay, saanan ananang tiyawag mo kanyak si Kadesay. Mamay! Agbibisain? Na, kunak man no inton tumundiris day tagong yaw, sakbay nga awagan kayo iti mame, nanang. Jak maura yan, Desay. Ay, matayak tumutlangan, katsak pa'y mapadasan ti maawagan iti mamay. Sige, mami, no mami. Ay, kasaritam deta agbibisin ananang mau, Desay. Naskan ang mapatarimaan deto'y balay. Ay, mami, adda ipakita ka na kayo. Nagmayat ti maawagan iti mame. Ay, anya day taya, anak ka. Kitain nyo da iti picture. Bakit, Mat? Wen, padam abakit. Nagparitoki iti agong na. Impatundiris na. Kay? Dayta. Dayta, tinapasamak. Oh. Ay, una yan. Ay, nagdakkel matan ti agong na. Kas labo lamutan. Kas tamot ti mapasamak kada kayo no ituloy ti agpa-opera. Anya? Oh, kaya't yaw ang mapasamak dayta? Ay, ay, unay matagas-gasat kun aya. Agbakbak taklatan, alugpap ti agong ka. Ay na, maan-ano kumangamin aya. Ay na, matayak adiman lamatong paltiara pa apkaw. Amadaan itinatundiris nga agam. Ay, sus! Ating ginad na na! Ating ginad na paisaw! Ayun na, pagsamot! Ay, aglamangan na na! Aglaman kayo! Paglamangak nga! Ito sirok tilangsaan! Dalasin nyo! Ay, unayin neto nagbalinan neto balay tayaw. Saanan ang mabalin apagyanan? Ay na, iti kwarto talakay. Awanan, sapay planok apa irakunan. Ay, planok pa'y kumapay kan iti up and down na. Nagadumat kayam ti planaw. Dahil agpatunderes iti agong matiplanaw nga aramidan. Laglagi pa ti pagsasaw ako nana. Ipang pangruna ti panangipatag iti pamilya. Sakbay ti akin ruwar alanga.
Sa bagay, rumbang ngagyaman ak ngagpaisaw. Tanaadanak iti kastoy nga agong. Uray lugpap, basta makaangis ak anasaya at. Ken may sapay, ad-adda nga umalas tilangam, no agpatundiris ka iti agong. Mayat kit di day taalangam. Original, kunaman. Wala kay. Jakon arapa-apay ti agpatundiris iti agong. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ipang pangruna, ti panangipateg, iti pamilya, sakbay ti akenruar alanga. Tampok ditoy, programa tayo. Kas talatibyan!